Byenveni dan topik konversasyon, e parey mon ti'n dir pli boner, dan topik ozordi nou pou zwenn avek Viker Zeneral, Per Eric Léon, kot nou pou koz en pti pe dan nominasyon dan dyosez ki'n fek ganny anonse resaman, bann per pe fer rotasyon. Byensir, i pa en keksoz ki nouvo, me i annan serten dimoun ki krwar keksoz ki nouvo, i annan bokou koze depi ler sa lanons in ganny fer, e se sa ki nou la ozordi, zis pour nou fer en pti pe leklersisman lo la, met en pti pe laklerte lo la, byensir, lo sa bann nominasyon ki ganny fer. Parey labitid, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Msye Per Eric, bonzour. Bonzour Carole, bonzour. Konman ou sa va? Mon byen, ou lazournen granmaten in konmans byen. Ou'n trouve mannyer in konmanse. Ou'n trouv nou lazournen ou menm. Ou'n vin zwenn mwan koumsa. Ou'n zwenn nou la deor, ou debout ansanm avek nou ziska ler nou antre. Egzakteman, wi. Mon pe priye pour zot granmaten. Epi fer mon war ki mannyer, be, nou depan lo zot, en. Wi. Nou depan lo zot e nenport ki servis i bloke. Lapli, loraz, zekler. Mon temwanny live. Ou'n temwanny tou sa la live. Live. Per Eric, ben, selman, byen, toudmenm, mersi bokou. Nou ti krwar nou pa pou ganny sans zwenn la bomaten, byensir, me selman, annou fer lepwen, parey nou'n dir la, avek letan ki reste nou, nou pou koz en pti pe lo nominasyon ki fek ganny anonse dan dyosez, bann rotasyon, bann per, parey mon dir, keksoz ki pa nouvo sa. Non, i pa nouvo. Mon kontan ou servi sa mo nominasyon. Wi. Akoz nominasyon i enplik ou ganny nonmen par en lot. Epi, i pa konmsi en sistenm en pe demokratik kot ou swazir sa ki ou le fer. Sa ki ou le fer. E sa i enportan pour legliz. Legliz, nou ganny anvoye an misyon. Epi, lefe ki ou ganny anvoye, Zezi in ganny anvoye an misyon. E i pa fer sa ki li anvi fer, me i fer sa ki i pe ganny demande pour fer ki bon. Alor, sa i lalwa legliz. I fason fer legliz menm, ki ler legliz i ganny anvoye, be i annan bann sanzman, i annan bann renouvelman, mon pou apel sa. E i byen, byen enportan pour temwanye kisisa levanzil ozordi. Annefe, dan legliz, i annan bann sanzman, fason fer, adaptasyon, met an plas, adapte ek letan, dan lepok. Me se le menm Zezi, menm Senyer, menm bonn nouvel ki nou pe anonse. Wi? Sanzman i la pour ki sa bonn nouvel i ganny anons pli byen dan nou lepok, dan nou letan. E lemonn, parey ou konnen, i an sanzman, i pe bouze. Me la bonn nouvel, li stab. I stab, egzakteman. E Zezi, i pe kontinyen dan lemonn, pe sov lemonn. E legliz i la pour temwanny sa, e fason ki temwanye, i bezwen adapte avek bann mwayen ki annan, ki annan, ki an plas. Ki an plas. Me selman, Per Eric, letan nou dir rotasyon, rotasyon bann pret, eski i en keksoz ki lokalize an konteks? Ki sa ve dir sa? Ou konnen, legliz i fonksyonn konman en kominote, li, en, konman en fanmir. E i pa toutafe rotasyon dan le sans, me sak pret i annan son karism, epi sak kominote i annan son domenn partikilye. E pour fer sa legliz vin pli vivan, enn ler ou bezwen pas dan lanmen lot, pran sa parwas, met dan lanmen lot kominote, war en lot vizaz, war en lot lapros. An menm tan, pa tou kominote ki adapte avek sa sanzman. A, mon ti'n abitye avek sa enn per, pliski 10 an i la, 12 an i la, ou konnen? E sa i normal. I pa fer en pti pe baskil parwas, en pti pe konmsi? Mwan, mon krwar ki fer sa en levennman, lefe ki en levennman i normal. Akoz Einstein ki dir, kot napa mouvman, napa lavi. Wi. An Ebre, an Arab, i annan en proverb, al-harakatu barakatun. I dir, lamars, le mouvman, i en benediksyon. Sa ve dir, lefe ki i annan sanzman, ki dimoun i koze, mon war sa i en bon keksoz. Akoz si ti napa nanryen, en move sign. Ki leta dyosez katolik la, an se moman? Me leta, mon pou dir ki nou dan sinod. Sinod. Sinod, se sa gran proze ki Legliz Katolik in anbark ladan depi 2 an. E sinod, li menm li, i al dir nou ki sa legliz. Legliz, se ler nou pe mars ansanm avek lemonn, avek tou dimoun, me avek Zezi e Lespri Sen. Epi nou pe ekoute, nou pe ekout kanmarad, nou pe ekout dimoun, tou bann nouvo keksoz ki pe pase, en gran tan dekout, byen, byen enportan, olye annan zis bann direktiv, e ekout osi Lespri Sen. Akoz Lespri Sen ozordi pe dir nou bann nouvo lapros, bann nouvo lavenir, bann nouvo keksoz. E sa i byen, byen enportan pour lavenir legliz pour le moman. Bokou dimoun, zot war sa i agasan. Pour pran letan, pour asize, pour aret en kou, pour evalye, pour pran konsyans. Pour dizere. Wi, wi. Epi pour gete si nou lo semen, si nou pa lo semen. E i agas dimoun. Mwan, mon santi mon ganny agase par sa. Akoz i kas ou fason fer. Epi i obliz ou, be, remet ou an koz. Ala leta legliz. E zisteman, etan done ki ou viker zeneral, ou vwar bann defi, defayans, difikilte, e apre osi annan keksoz ki pozitif, son kote pozitif. Eksplik nou en pti pe lo la. Be, mon apel sa bann sans, mwan. Bann sans, bann gran, gran challenge, e ki montre ou en ta lesperans, en ta, konmsi pa difikilte antan ke tel, i bann lapel, mon kapab dir sa, i bann lapel kot misyon i bezwen vini, kot lafors i bezwen annan, kot legliz i bezwen ini, kot nou bezwen invest plis dan sa lepok. I enteresan. Mon le dir, i vreman enteresan, i eksitan. I pa konmsi en fardo, me selman i en lavantir la la. I en gran lavantir kot ou konnen ler ou pe lans en lavantir, i annan bann enkoni, i annan bann sirpriz. E sa i vreman enteresan. Avek Zezi, Lespri Sen, ou touzour emerveye devan bann debousman, bann keksoz ki Lespri pe apel ou pour fer legliz dan dimoun. E i vreman, vreman enteresan. Ki mannyer dyosez Port Victoria pe akey, antisip sa lannen 2023? 2023, be nou ankor dan lamars sinod e nou prosen letap la se pandan Karem, Monsenyer in ekrir en let pastoral otour de la konversyon e i konsern konversyon avek tantasyon Zezi. Nou pou medit en pe lo la, sa trwa tantasyon Zezi, e ki mannyer sa trwa tantasyon i vin zwenn nou, e ki mannyer nou, nou pou reponn sa tantasyon, se en pe pouvwar. Epi pran bann risk ensanse. Par egzanp, nou les ale, nou les nou lekor ale. Satan pou dir ek Zezi, zet ou anba. Sa en gran, gran tantasyon. En gran tantasyon, sa. Nou pran en stil mazik, konmsi, en gran tantasyon dan dimoun, pouvwar, les ale, ouswa lavwa, ganny plis. La, dan trwa gran tantasyon ki nou legliz, nou pe pran pour sa Karem, sirtou pour nou fer fanmir konsyan, lakominote konsyan, e lasosyete pran konsyans ki sa trwa gran danze i kapab fer nou maler. Zisteman, ou koz maler, nou koz pouvwar, nou koz risk, difikilte, ben, sa bann nominasyon ki annan, nou'n tande dan en nominasyon pour dir en pret in ganny apwente pour fer bann zafer egzorsism. Ki i vedir pour zot sa? Be sa i dan lalwa legliz, ki dan dyosez i bezwen annan en dimoun ki ganny apwente par Monsenyer, pour li ansarz epi vey lo sa bann disernman, delivrans dimoun, ede. E sa per, i pa konmsi annan en pouvwar mazik lo li tousel, ki ler i vini, dyab, sepa kwa. Dyab i tire bann zafer. Non, i pa mars koumsa. Sa per i travay avek en lekip e se Monsenyer ki annan pouvwar pour delivrans. E Lekris ki delivre nou. Lekris toultan i dir nou pa bezwen per, mon la, mon ki annan pouvwar dan lesyel ek lo later. E sa pouvwar la in ganny transmet avek legliz ki Monsenyer ki zer e sa pouvwar. Savedir, in egziste dan legliz e lalwa legliz napa per ki sipoze fer okenn akt delivrans san permisyon lotorite. San permisyon lotorite. Eski i vedir, Per Eric, eski i vedir ki dir, pour dir i annan en demann lo sa kote la ki zot in bezwen apwent sa, lo sa bann zafer tantasyon, egzorsism? Eski i vedir i annan en demann, i annan, prezan zot pou bezwen fer en lapwentman? Ou konnen, nou pe pas dan en lemonn kot dimoun zot bokou dan laper. Nou dan faz lensekirite, nou pa tro konnen ki nou pou fer. E souvan, se bann lokazyon kot nou menm nou al anmenn nou ladan. En? Souvan bann dimoun ki bezwen delivrans, ki bezwen ekleraz, ki bezwen ganny en lekout, ganny en disernman kot zot pou ale, kot zot ete, in pran bokou letan pour zot ariv la. E zot pa'n tro swiv Bondye, zot in pas dan bokou keksoz. Epi a en moman done, nou pri. Epi la nou pri. Pa zis dimoun, me sistenm osi, en. I kapab en fanmir tou in pri koumsa. E ler nou pri, souvan nou anvi en larepons fasil. Nou pran bokou letan pour ariv la, me nou anvi en mazik. Alor nou pey en dimoun, nou fer faver pour en dimoun, pour ki sa dimoun i tir nou, i donn nou en larepons fasil. Me ler nou fer sa, nou pa pe viv nou responsabilite. Me eski i marse sa? Me pa marse, i en pyez ki fer ki sa dimoun, ler in fini ganny sa mazik la, i pou kontinyen dan son lavi, krwar ki lavi koumsa. Kan i pa koumsa. Lavi pa koumsa, lavi, ou bezwen responsab, ou bezwen osi, Bondye in kree nou pour nou vin pli lib. Wi? E i pran bokou letan pour eksplik dimoun sa, pour fer dimoun konpran sa atraver en faz lakonpannyman. Wi? E sa ki bokou dimoun i pa pe konpran sa, zot krwar zis en mazik. Dimoun i bezwen ganny akonpannyen, materyelman, me osi spirityelman dan zot domenn. E sa i pran letan. I pran letan. E zisteman, ki ou annan pour dir avek bann dimoun ki annan sa lafebles, ki annan sa lafreyer, ki pri, parey nou dir, ki ou annan pour dir zot? Mon premye keksoz mon pou dir, parol Zezi, pa bezwen per. Akoz nou annan nou pouvwar dan nou lanmen pour nou kontrol nou lavi. Napa dimoun ki sipoze vin kontrol mon desizyon, sa ki bon pour mwan. E Bondye in kree mwan koumsa. Menm Bondye, i pa donn li sa pouvwar pour li kontrol sa ki i krwar i bon pour mwan. E sa i en pouvwar ki mon annan. E si mon perdi sa pouvwar, ouswa mon trade sa pouvwar la, be mon vin en lesklav. Alor dimoun i bezwen pa per pour pran zot lavi dan zot lanmen. Zot lafwa dan zot lanmen. Zot relasyon avek Bondye dan zot lanmen. E dibyen dan zot lanmen, zot laliberte dan zot lanmen. E sa i en gran ledikasyon ki, menm dan lemonn, ki Seselwa osi, ennler nou pa ankor ganny edike lo la. Wi? I pa ase, mon krwar mwan. Pa ase. Sa ledikasyon. I pa ase, epi, ou konnen, nou les nou ganny antrennen en pe dan en lot mod, prezan nou war, nou bite, e i pou pran letan pour nou edik nou en pe pour dir sak dimoun i annan dignite, i annan liberte, e ou bezwen veye sa, i presye. Wi? E ou bezwen sonny li, sa i parey en perl ki ou bezwen poli toulezour, fer li vin zoli e fer briye. E ler ou koumsa, ou lib. Napa demon, napa lot dimoun ki pou vin met presyon lo ou. Egzakteman, se ou. Wi, napa lenfliyans, napa gambling, ouswa kwa ki pou domin ou, ala domin ou. Akoz ou pe domin ou lekor, ou lib e ou responsab. Responsab, sa vedir mon kapab donn en repons devan tou sitiasyon ki vini, menm demon pli for. Ou sipoze kapab donn en repons parey Zezi in fer, e ou pa devret per pour donn ou repons. Egzakteman. Per Eric, letan pa dan nou faver, byensir, parey labitid ou vwar, ki i domaz, i domaz, me selman nou'n kapab pas sa mesaz. Mon selman, mon krwar nou pou bezwen reenvit ou dan Bonzour Sesel, akoz i keksoz i profon, annan keksoz pour nou pase bann letap, bann legliz, bann diferan pret ki'n al dan diferan legliz, nou pou bezwen reenvit ou. Parey nou dir, sitiasyon mannyer in ete. Me selman i domaz, me selman la, sa pti git letan, 15 minit ki nou'n pase ansanm. Mersi bokou. Mersi. Me selman nou ava rezwenn, byensir, pour nou kapab. E byensir, nou, sa avek letan ki nou pou reste la, nou pou zis annan zis letan pour nou kapab termin avek nou zournal. Mersi bokou, Per Eric. Alor, mon dir bonzour, bonn zournen tou dimoun. Alor,